Ai bon te kamauri nakoia taan ongora n te tai aio, tao am moarara riki nakon ara Beretitenti ae karineaki, Honourable Taneti Maamau ma kaain abana, ao Minita ma kaain abaia, taani koroboki, taani beku ni kabane ibukin Kiribati, ao ai moarara riki ake a ongora ake tao ngkoa e kaineti te rongorongo aio ibukiia, ake a mena n raroa nako ma tao Tarawa, ara a mena i aon buki ake a na mataku tao a na ongora n te kaongora aio, are I a karabwarabwa bwa e reke te tai aio, ti a karabwa Uean te maiu bwa e anganira te tai aio ae ti na kona ni kabwarabwarai bwaai aikai i aan kanga katabeara ake ti waaki iai ngkai i nanon te maroro, te boraraoi ngkai ae waakinaki, te aonnaba ae bwanin ngkai ae a bwaro i aon New York, Amerika ikai, ni kataia ni bonnanoa karekean te boraraoi ibukin tararuaan marawa are i tinanikun ara marawa ngaira kaain Kiribati. I tinanikun aia marawa aba teuana ma teuana n te Betebeke. Ngkai te boraraoi aio e a tabe ni katanetaneaki ngkai, e a tabe ni maroroakinaki, tao I tekairaua n raun aio ngkai, ma te kantaninga bwa te boraraoi aio e na karaka riki te kabwaia nakoira ngaira kaain Kiribati, ao nakoia naba tarira n te Betebeke ake a boni katine naba ao a katang i aan kaubwain te marawa. Ia te boraraoi aio ngkai, ara kantaninga bwa e na buoka kakorakoraan riki taian waaki ae waakin ngkai ara tautaeka aika nako, are kanga kabatiaan te karekemwane, te kabwaia man te kaubwaira ae marawa, ae riki te ika ni marawa, te tuna. Ao kaubwai riki ake tabeua, ma e rabwa bwa e rangi n rikirake te kabwaia aio ngkai inanon bon ara waaki ni kekeiaki ngaira kaain Kiribati n reitaki ma raora ake i rarikira. Ao te kantaninga bwa te boraraoi aio e na aki urua te waaki ae ti waaki iai ngkai. Ae taiani kabwaia, ara karekemwane, ao tao bon te kabwaia riki tabeua aika ti nori ngkai man ara marawa, ara kantaninga bwa te boraraoi aio e na aki kakerikaaka te kabwaia anne, ma e na buoka kateimatoaana ao tao ni karaka riki. Ao i rarikin anne ara kantaninga bwa te boraraoi ae ibukin marawa i tinanikun ara marawa, ara kantaninga bwa e na manga bon uota riki kabwaian te marawa are i tinanikun ara marawa, ni katiia ao n reita are bon te kabwaia ae reke ngkai boni man ara marawa. Ngaia are ara aio ngkai aron te waaki ae waakinaki ngaira n ara itera mai Kiribati ao n reitaki ma tarira n te Betebeke, ti kakatiteuanaaki ni bobonnanoi ara maroro n te tabo aio n te aro bwa ara iango man te Betebeke a na aki bua i buakon te mauruan te naan maroro aika mwaiti ae a waaki iai ngkai kaain te aonnaba. Ngaia are e rangi n rabwa ara kantaninga bwa mwin te waaki aio kam na namakinna naba ngkami ara botannaomata ake kam aki mwakuri n te tai aei, kam ake a tao te karekemwane ae reke mairoumi man te mwakuri are tao ana mwakuri te tautaeka ke tera, ma ara kantaninga bwa aekakin boraraoi aika a na karaoaki aikai a na boni buoka naba kateimatoaan ao karakaan te kabwaia nakoimi ngkami ae kam mena n raroa nako ma te waaki ae waakinaki ngkai. Ia are bon te katekeraoi, ara katekeraoi n ana bau Kiribati nakoira ni kabane are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam bati n rabwa.